Lagèe ureueng kheun diam seribu bahasa. Ha, kiban na surah jih. Ha, hana marit meusagai makna jih. Kamu ini diam seribu bahasa. Ha, nyoe ratéb 1000. Jadi lam ayat Quran, le ayat di antara laén kayém tanyoe tadeungoe umpama jih lagèe kalimat zikran katsiran. Wahai orang yang beriman, ya, berzikirlah kamu kepada Allah dengan zikran katsiran, dengan zikir yang banyak. Zikir yang banyak. Yang banyak. Lam bahasa Aceh ni zikir siribèe. Ratéb 1000. Nyoe ratéb 1000 nyoe, Bapak Ibu. Ka luwah perkembangan jih, kon lé di Aceh. Meunyoe di Aceh, rata kabupaten na. Leubeh-leubeh wilayah barat selatan. Nyan bandum masyarakat lam wilayah nyan mulai daripada bupati, keumandum, kebanyakan gitu. Dari bupati, Bupati Aceh Jaya, Bupati Nagan, Meulaboh, nyan mandum jamaah ratéb 1000. Lagèe Bupati Meulaboh, ban-ban nyoe, Pak Ramli bak koran. Nyan geujok dana thôn nyoe keu ratéb 1000, ratéb 1000 nyang na di Meulaboh. 250 juta. Ha, di Banda Aceh hana beda. Ha, 250 juta geujok péng pemerintah kabupaten untuk ratéb 1000. Luar biasa, alhamdulillah. Ya. Ratéb 1000 nyoe na cit di wilayah Pidie Timu, Pidie Teumèe. Jadi di Banda Aceh mantong mungkin leubeh, na kureueng that 50 ribèe droe ka jamaah. Di Banda Aceh, khusus Banda Aceh, tiep malam Senin na jamaah na 2000, ma nyang hadir 6000 droe tiep malam Senin. Bapak-bapak, ibu-ibu, 6000 droe. Malam nyoe hana takalon, tam dum nan cit. Ha, lagèe nyan. Di luwa daerah, ratéb nyoe ratéb 1000 cit keuh. Di Padang, tiep malam Minggu lé tiep malam Jumat, bak Masjid Raya Sumatera Barat, ratéb 1000 cit. Di Gorontalo, ratéb 1000 cit keuh, hana gantoe, ataupun cabut jih, nan hana gantoe lé, teutap bahasa Aceh keuh. Di Gorontalo, Manado, Jawa Barat, Jakarta juga keu ratéb 1000. Di gara-gara ratéb 1000 nyoe berarti ka le awaknyan nyang jeuet Aceh. Tapi saboh kalimat. 1000. Nah, ya. Jadi, ka luwah perkembangan. Kami baru-baru ini ke Gorontalo, juga ke Sumatera Barat untuk mengikuti acara ratéb 1000 yang ada di sana. Ratéb 1000 nyoe, Pak, salah saboh kegiatan yang paling penting dalam majelis MPTT. Ha, jadi MPTT nyoe nyang ka meuluwah that. Karena meuluwah that, maka ratéb ikut luwah tu. Majelis Pengkajian Tauhid Tasawuf nan, MPTT. Beberapa belasan tahun yang lalu lah. Na padum blah thôn nyang lalu didirikan di Labuhan Haji. Jadi, karena majelis nyan ka menyebar luas, Maka ratib siribèe pun juga ikut menyebar bersama menyebarnya MPTP. Ka limong goe, Pak, peugöt muzakarah tingkat Asia Tenggara. Muzakarah ulama-ulama sufi se-Asia Tenggara ka limong goe. Jadi, lam muzakarah nyan hadir para ulama-ulama besar dari berbagai nanggroe nyang na lam Asia Tenggara nyoe. Terakhir kemarin di Gorontalo. Watèe trok kamoe keudéh masyarakat Aceh dan juga para ulama, sikula diliburkan sampai 3 hari menyambut acaranya. Ya, jadi, keupeue tameuratéb, Pak? Terutama kalimat la ilaha illallah. Keupeue tameuzikir? Le that faedah yang ingin dicapai dengan zikir nyoe. Sebab tanyoe até kita peugah Islam, Pak, tabangga-banggakan mantong. Kadang-kadang ya. Tabanggakan mantong. Tapi Islam sebenarnya cit karab di umu, nyang meunan kira-kira, tapi hana di umu. Oleh karenanya, peureulèe tapeuudép teuma zikir. Di antara laén, Pak, faedah jih adalah neupeugah lé Teungku Syiah Kuala, Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Nyoe tanyoe kheun di Aceh, Syiah Kuala. Di antara kelebihan orang yang membaca kalimah la ilaha illallah secara mudawamah, secara rutin, sabe geubaca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." 1000 goe umpamanya. Atau 100 goe, sabe-sabe na. Leuhô 100 goe, suboh 100 goe. Ada pribadi, ya, Pak. Kheun sabe secara pribadi. Meunyoe rutin tabaca, geubri keubeurkahan bak makanan, bak minuman, bak reuzeki nyang na bak tanyoe. Geubri beurkah. Péng nyang na bak tanyoe beurkah, makanan nyang na bak tanyoe beurkah, ai beurkah makanan minuman jeuet keu ubat. Peue nyang tapajoh jeuet keu ubat. Péng nyang na bak tanyoe geubri keubeurkahan lé Allah. Ata nyoe geucabot beurkah nyan. Jangankan miet péng bu, le péng hana teuka. Ladôm lakoe na gaji, inong na gaji, tanoh le, toko le, le. Péng tamong le. Oh, katanyong kiban hai bang, hana cang gitu. Nyang kita sakét ulèe jih. Geucabot beurkah nyoe. Hana teunang, padahai péng na, moto na, toko na, dum na. Harta nyang na bak tanyoe hana beurkah. Tapi meunyoe beurkah, bacut gèt, bacut puas. Apalagi le, meunyoe hana lé beurkah, geucabot beurkah lé Allah, jangankan bacut rezeki, le mantong hana mada. Apalagi cit bacut. Nyan, nyan makanan nyang pajoh. Nyan jeuet keu ubat. Geubri keubeurkahan. Ié nyang tanyoe cit geubri keubeurkahan. Rumoh tangga geubri keubeurkahan. Nyoe soe peugah nyoe? Teungku Syiah Kuala. Lam kitab geuh nyan geupeugah nan kitab Tanbihul Masyi. Keulebihan laén lom. Hai ibu-ibu hana deungoe lé nyoe. Oh, ya. Bukan jadi piôh. Hendak ni piôh, piôh hana piôh. Ah, kan habéh. Tiga gol saja, tu munjing. Ha, boleh lah munjing lah tu. Ha? Ha, kan jadi apa lah, boleh munjing. Yang kedua, Pak, atau di antara kelebihan lain, geubri lé Allah bagi awak nyang kayém baca la ilaha illallah, geubri lé Allah até jih bersifat zuhud. Nyan, zuhud tamong lam até. Zuhud, Pak, peugah lam kitab Sirajut Talibin, ibadah até nyang paleng that penting zuhud. Sebab makna zuhud, le definisi zuhudnya. Zuhud adalah begini, begini. Zuhud adalah begini, begini. Nyan begini, begini nyan leupah jai. Tapi inti jih lagèe nyoe. Kosong dari até geutanyoe barang-barang nyang fana. Kosong, hana barang fana. Hana cinta keu donya, hana cinta keu péng, hana cinta keu jabatan. Walau na péng, walau na jabatan, walau leueng tanoh, cinta jih hana. Nyang cinta nyan, cinta keu barang nyang geucabot lé Allah lam até tanyoe. Nyan dikheun zuhud. Na muphom, Bapak Ibu? Hana jeuet muphom. Lôn bri contoh laén makna zuhud. Umpama jih, Pak, kan na barang-barang murah, barang hana yum. Batèe biasa. Atau tabri contoh èk leumô. Ha, kan? Atau mungkin le èk leumô. Na le èk leumô apa, Bu? Kan na èk leumô. Nyoe pangoh le barang. Ha, man. Nyoe niat cok, jok kue tu, hana baik. Nyan barang murah. Makna murah na di mana-mana. Oh tacok hana payah bloe. Murah that dalam soal nilai, murah. Dalam nilai péng, hana yum, takalon péng. Tapi meunyoe takalon awaknyan rumoh makhluk Allah, nyan goh teuntèe jeuet geutanyoe meuka awaknyan. Bui, Pak. Karena rumoh. So mulia tanyoe ngon rumoh apa, Bu? Ha? Aneh mulia tanyoe. Ha? Ya, inyoe jamaah até seudeh, tapi kon mandum. Maksudnya lah até seudeh. Ha. Seulagak, Bapak Ibu. Leumô ngon tanyoe. Ah, ya, lagak tanyoe. Leumô inong ngon leumô agam, seulagak. Lagak leumô agam. Inong ngon leumô agam, seulagak. Nyan bukan lagak inong. Nah. Bukan. Jadi, èk leumô nyan, nyoe malam nyoe, Bapak, lôn jak dari Pangong, jamaah até seudeh, meuba èk leumô ka até mujih sikilo sapo. Meuseudeukah droe, Pak, lôn jak. Nyoe nyang na mudah, nyoe boleh. Èk leumô lôn seudeukah sikilo sapo. Nyan até droe na galak aku. Kan beutôi nyang jawaban. Apa na galak èk leumô ada jawaban. Ha, kan? Hana galak. Nyan seudeukah èk leumô. Siapa tahu? Atau rumoh leubeh pike lé pencuri, baru micu dia. Na sedih ibu micu ya? Ya. Na hana seunang, watèe hana sedih. Nyan zuhud itu. Nyan, lôn keuneuk peugah makna zuhud. Atau bèk leumô mandum jeuet, sampah, batèe biasa, nyang hana yum. Ijok keu tanyoe lé gob. Hana seunang. Karena dak hana ijok di rumoh droe lé tanyoe. Tiba-tiba batèe bèk kon batèe dio. Kon batèe mutiara, cit batèe nibak cukée. Nah, ijok keu tanyoe. Hana seunang, sabab rumoh droe lé tanyoe. Gadôh tiba-tiba, hana seudeh. Nyan geukheun zuhud. Nah, ka dua. Nyoe keu ék leumo ka item zuhud. Keu péng item lagèe. Na hana salah item. Bèk neukheun hak lé. Bèk neukheun item zuhud. Kon nyan. Na péng ngon hana péng, teuta caleg meunang dan hana meunang. Watèe tameukat lagot ngon hana lagot, saban, nyan zuhud tadi. Nyan ka muphom lom saya ka dum na jinoe. Kaya apa? Kon bèk na péng, bèk salah muphom. Bèk ureueng keureuja ijok péng lé gob gaji nyang gaji gob. Hana peureulèe zuhud. Nyan kon zuhud, nyan sakét tadi. Ya kan? Kon bèk na jabatan. Kon bèk na péng. Na ngon hana saban. Ya, nyan zuhud. Lagèe Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman paih jai péng. Ya kan? Nabi, na, gobnyan nabi tu. Raja pih gobnyan cit. Hartawan pih gobnyan cit. Nyan jeuet bahasa binatang pih jeuet gobnyan. Nyang dum nan keulebihan Nabi Sulaiman. Jeuet bahasa sidom. Geudeungoe sidom peugah haba lé Nabi Sulaiman. Nyan dum keulebihan. Jeuet geudialog ngon jin, jeuet geupeurintah jin. Ya, cok mutiara geupeurintah jin. Nyan kaya. Nyoe tanyoe peurintah, tem jin dulu. Laju itu jin. Kah jin cit. Kah peurintah dulu. Lagèe ureueng jak balon, inong lôn peugah petek-petek, kamoe jin. Lôn peugah teuk, lôn nyan cit. Jin cit pun nyang malém-malém, nyang saleh. Nyang malém-malém, nyang keramat-keramat. Halah rajah jua dulu boleh. Ha, kan pasal rajah cit, tapi jangan jin dulu cit lagi. Kata ini kalau, ha, benar. Lagèe Nasrawi ngon daerah Gede, daerah itamong jin. Ka limong droe tabib rajah hana puléh. Tabib, tabib top-top ihun. Hana itong pike lé mijak tu balon. Teungku ka limong droe tabib hana jeuet jin. Aku mijak balon. Nyan dia peugah, hana peugah hai lé. Ka paloe. Peugah balon lah di rajah. Lah nyang jeuet ceramah. Bagaimana ceramah, Pak Haji? Alah, meujak u Malaysia, Kampala, masa meujak lé. Di lôn, lôn jak cit, Pak Haji, lam keadaan yo lôn jak. Nyoe peue jin takot keu lôn, peue lôn takot keu jin. Lôn jak cit. Nah. Ma lôn tueng seumayang lé. Lôn tueng seumayang, lôn tobat, lôn istighfar, lôn lakèe amphon, ya Allah, bri keukuatan. Hana lôn rajah kok na iplueng droe jih. Apa dia kat lagi? Lôn cit takot jih, takot jih. Ingat hati masih takot jih, kan? Iplueng jih, aman. Nyoe malam nyoe na meuteumé. Juk nan. Paih meujak watèe meunjeng, jak jok nan. Teungku, nyoe teungoh teumamoe di lampu. Keupeue neupeugah lôn? Lagèe meunoe cit keujadian juga. Ah, bah. Bunoe nan. Nyoe lôn jak keu meunjeng, awaknyan ka siap, ka jeuet jak, jak ka leumak lom. Ka lheueh malam peuté-peuté. Kan nyoe malam keunoe. Kan? Jadi buka tabaca Fatihah keu ibu nyoe. Sabab teungoh berlangsung, mudah-mudahan boleh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mudah-mudahan dengan nyoe ramé-ramé aja. Ha, mudah-mudahan insya Allah ka boleh. Ha, mudah-mudahan. Seucit keuneuk jak keunoe lihat kan. Cuma karena watèe ka sempit kan. Ha, kan nyoe karena baca Fatihah. Awak saleh-saleh mandum malam, oh, kalau si. Ha, man, insya Allah. Hai, awak até seudeh. Nyoe na malaikat pulang kawan. Dia asai kana tu kelompok mati, nyang ka trok malaikat rahmat. Ha, tu ka peugah. Nyoe boh pidato lé, nyoe tong mukadimah. Ha, bahasa itu dah mulai. Ha, kan nyoe ngobrol-ngobrol dia. Ha. Jadi hai dua lé, bèk woe, dong, dong. Ha. Lôn ceramah nyang hai lôn dong lé lôn duek. Bah hai, siapkan kursi lah. Biasa cit tu hana dong lé. Bukan. Jadi Nabi Sulaiman, walau kaya raya, walau lumpah le péng, hana lam até gobnyan, cuma di tangan saja. Makna jih andai cu bandum gadôh, tetap tenang gobnyan, karena Nabi até jih zuhud. Até para nabi itu zuhud. Jadi, Bapak-bapak, Ibu-ibu, droe meunyoe ka zuhud, nyan péng droe lagèe neukalon kolam plam, Pak. Péng droe nyan, péng droe lam balong tanoh droe. Harta droe. Kon leumoh, kon hana neutueng lé. Na jih saban nyan zuhud, Pak. Payah hati-hati dah tapeugah teungku, takot salah paham. Terkesan itu bahwa Islam melarang orang kaya menjadi kaya, menjadi hartawan. Hana geularang. Itu Sayyidina Utsman ureueng kaya, Pak. Le sahabat Nabi, Sayyidina Utsman kaya, Abu Bakar Siddiq, yang salah satu masuk jih, Abdurrahman bin Auf itu saudagar, toke besar tu. Hana geularang, hana geucam lé Nabi, bukan. Nyan zuhud. Keupeue zuhud, Pak? Até geutanyoe lagèe muka geutanyoe cit até. Tidak bisa melihat dua arah yang berbeda dalam waktu yang sama. Muka nyoe, bukan lagèe nyan. Nyoe lagèe droe teungoh neukalon ateueh lôn. Kon payah neupeulikot keudeh, Pak. Watèe neukalon keudeh, payah neupeulikot keunoe. Nyoe neukalon u timu, payah neupeulikot barat. Meunyoe neukalon u barat, payah neupeulikot timu. Muka, Pak, tidak bisa melihat dua arah yang berbeda dalam waktu yang satu. Yang sama, nyan sifeuet muka. Geupeugah lam kitab Hikam Abi Madyan. Na kamoe beuet kitab nyoe tiep malam Keumis. Mudah-mudahan watèe mungkin beugi ikot cit keudeh. Lam kitab Hikam nyang geupeugah, tidaklah hati melainkan memiliki muka yang satu. Maka ketika muka hati menghadap kepada satu arah, dia pasti membelakangi arah yang berbeda. Maknanya apa? Até geutanyoe tu, meunyoe ka mulai tacintai dunia, nyan ka pasti hana lé cinta akhirat. Ka pasti, ya? Karena akhirat ngon donya dua hal yang berbeda. Nyoe malam nyoe, Pak. Nyoe neupiléh éh, han teumé maté, nyoe neupiléh maté, han teumé éh, lam saboh watèe. Kayak apa? Mesti meunan. Lôn éh, tapi lôn niet pahala maté keu lôn. Ya, pakai leumo geuham teumé, ya. Mangat that kamoe maté pahala keudroe. Begitulah kira-kira. Dalam waktu yang satu, Pak. Kalau itu, nyoe teungoh beuet bak meunasah tu. Antara Maghrib ngon Isya teungoh zikir, umpama begitu. Meunyoe neujak beuet, han jeuet neuduek bak keudè kupi, jak jép kupi. Meunyoe neujép kupi, han jeuet meuteumé dua, harus pilih memang. Han jeuet jih, Pak. Donya, meunyoe ka piléh donya, pasti membelakangi akhirat. Meunyoe ka piléh akhirat, pasti membelakangi dunia. Artinya apa? Pajan tanyoe, Pak, jeuet tarasa, "Wal akhiratu khairu wa abqa," pajan jeuet tarasakan. Akhirat lebih baik, wa abqa, dan lebih abadi. Ka lagèe nyang bunyi ayat nyan, peue ayat nyan? Laén nyang beutôi. Sabbihisma rabbikal a'la. Ujong jih, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat lebih baik. Akhirat leubeh gèt dari donya karena jih abadi. Dia kekal. Dia tempat balasan. Ka. Pajan tarasakan akhirat leubeh gèt, bèk na lé bak geutanyoe, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya." Bèk na lé keunan. Meunyoe tanyoe jitamong lam ayat, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya," mereka itu lebih mengutamakan dunia, nyan bak awaknyan hana terasa, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Nyan, Ibu. Hana meusapat dua. Maka jih geupeugah lé Imam Syafi'i, meunyoe na ureueng peugah bahwa bila ada orang yang mengatakan bahwa dia mencintai dunia dan mencintai akhirat sekaligus, itu adalah pendusta. Kiban teugalak dua hal yang berbeda. Nah, teuingat baik-baik bulan jameun, cintaku terbagi dua. Untuk dia 20, betul? Untuk dia 50. Nyan tu, nah, kita kena. Ha, tapi mesti agam dua roh nyoe berbeda, mau sahabat, nak apa? Ha, Bu. Hai musoh droe ni, Bu. Musoh, ha? Ureueng beungèh neukalon. Na ureueng beungèh neukalon, Pak? Cit asai ka neukalon jih ka sakét. Beungèh neukalon jih. Nyan lam teungoh beungèh nyan galak, mungkin buat. Teungoh beungèh lé keu jih, galak lé keu jih. Kiban meusapat dua tu. Meunyoe ka beungèh, ka keu beungèh ju. Na ureueng, Pak, geutanyoe galak that keu jih. That-that galak keu jih. Lam teungoh brat galak, tanyoe beubacut hana galak keu jih. Teuma. Ha, nyoe meunoe masalah. Hai tem sapat dua hal yang bertentangan. Maka jih teungku, nyan kalau dengar. Karena até ureueng meupaléng keu donya dum bak até tanyoe, maka jih beukitab, meuratéb, zikir, leupah brat ipeubuet teungku. Bahkan badan nyang maté, até jih keu donya, nyan keuh madu dua hai tem mangat. Nyang keujeuet payah umum, neujak meuratéb bak meunasah, bah teungeut lam até, payah keu laju. Payah umum, leupah teungeut. Nah. Tapi, Pak, apa? Aci umum, lôn tadi sapu lôn jadi umum. Bapak-bapak, ibu-ibu, teubiet bak masjid, na ibagi minyeuk murah. Nyan beutôi, beutôi bak masjid. Ladôm ibu-ibu geupakèk jilbab sarap lôn nyan. Bèk sampai haram tunai. Ya. Ya, ibu. Aku mungkin nanya ibu-ibu. Peue hana leubeh parah. Ya. Jameun na peulaku di gampông lôn. Jameun, ya. Diumum lé Pak Keuchik, itulah lôn deungoe gob udah. Teubiet bak masjid, ibagi péng. Peue péng, PKP nyan, cukup péng. Ah, tinggai udah na PP berdua. PP, apa lagi? Ah, PP. Ah, ya. Ah, ya, cok malam Senin, bukan apa kecil. Paih malam Senin lôn seumeubeuet. Ingat lôn pakon awak jak buet lagèe awak jak Jumat. Ka tahe lôn nyoe ka maju gampông nyan. Mana lôn poh-poh, ureueng gampông lôn. Nyan ka mantap. Cuman lah, kok meugudong nyan sikoe cit lôn. Seumeubeuet ju lôn, piah teh seumayang ju lôn. Malam Senin ka tinggai 30 teuma. Nyan nyang ka bala. Lôn peulajari, oh, rupajih Nabi umum Jumat nyang lalu, soe peureulèe péng, jeuet jak cok malam Senin dulu. Na teuingat lôn bani? Oh, ka bani. Beuna dak lôn kalau ibu-ibu gampông. Ibu-ibu, nyoe nyang umum Pak Keuchik. Na teubiet keunoe bak meunasah, na ibagi minyeuk murah, na ibagi breueh murah. Nyan hana payah umum lagèe bunoe, Pak Tuan Guru. Kan? Taklon teutap ijak. Nyoe ka jak kuklon, ijak cit. Watèe diumum, bapak-bapak, ibu-ibu, malam pulan, na teubiet bak masjid, na beuet. Nyan baru teudeungoe. Ditanyong, "Oh, na beuet, oh, na." Nyan beuet ka 10 thôn, nyan peutanyaan. Na beuet, oh, na. Nyan nyang pat kata, "Oh, hai klo." Nah, ka 10. Nyan na asyik gampông lôn cit. Nah, kan? Nah, awak tanyong bak lôn. Hai kon gampông lôn, bak daerah inan cit. Toe-toe cit ureueng balèe. Hai Teungku, peue malam beuet bak balèe keunan? Beuet ka 10 thôn bak cit inan. Meusti tanyong lé awak teuk munjing, nyan lôn han hireuen. Meusti jak awak teuk munjing, nyan peue malam beuet bak balèe, nyan han hireuen. Nyoe awak binéh balèe nyan tanyong. Peue malam beuet inoe. Allahu Akbar. Jadi begitu. Maka itu panggilan donya, minyeuk murah, breueh murah, bagaih ka ijak, brrr, ijak. Karena lam hati memang donya. Ya, Pak? Meunyoe peurintah bos tanyoe, atasan geutanyoe, Bang, ya kan? Droen bunoe ibèe lé Pak Gubernur. Oh, ya, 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 hana udeb, Pak, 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 Pak. Cok HP, cok HP barang-barang. Oh, Pak, Pak, lakèe meu'ah, Pak, ayo, hana lôn panggilan droen. Hai Gubernur bèe. Ah, nunggu. Lôn nasib nyang ibèe lé Gubernur. Kon Gubernur, ngon lôn mah Gubernur lôn tuléh. Bak lôn tuléh, dua lôn. Apa nama? Engke, apa dia jadi? Laga, laga, laga. Ya, ya. Jadi maknanya apa? Panggilan makhluk begitu bagah saja. Kenapa? Nyoe rahasia umum dulu, pejabat-pejabat nyan takut keu gubernur leubeh daripada takut keu Allah. Betul tak? Meunyoe gubernur beugok até, peunoh nyang geumalam-malam até Teungku Yusuf Mansur. Irwandi Yusuf, gubernur Aceh, geupeugok até bak Masjid Raya, ulôn nyang pimpin. Uma ui, peunoh Masjid Raya. Pejabat-pejabat dulu, sekda nyoe, sekda jih. Pangdam nyoe, pangdam jih, duduek-duduek. Duduek julôn itu. Lôn kalon, sama-sama muka. Ah, Pak Nova ada dia juga. Ya, kalau watèe lôn peugah watèe, ijak hanu. Untuk siapa mereka beribadah? Kepada siapa mereka menyembah seorang manusia? Ya. Jadi, meunyoe perintah atasan, siap, Pak. Nyoe keuchik peurintah, apalagi camat, apalagi bupati, apalagi wali kota. Siap, Pak, siap, Pak. Tapi panggilan Allah, apa azan, apa pengajian, perintah taubat, perintah membantu agama, nyan baru lambat. Ka, memang tetap taakui Tuhan sebagai Allah, tapi lam kenyataan makhluk leubeh unggul bak geutanyoe. Donya leubeh unggul bak geutanyoe. Nyan, Bu. Dan nyata itu, jelas itu. Kan beda pengumuman Nabi Murah ngon pengumuman jak beuet, kan beda sambutan. Na beda lagi. Ah, itu dia. Maka jih teungku, nyang beutôi-beutôi ibadah nyan keuh ureueng suboh. Maka jih geupeugah lé Nabi, dua rakaat yang dikerjakan lé ureueng zuhud itu jauh lebih baik daripada ribuan rakaat yang dikerjakan oleh orang yang gemar kepada dunia. Umpama lôn zuhud, tapi umpama hana zuhud cit. Ya kan, umpama. Nyoe pasti lôn payah lôn duek, ya, lôn duek. Pinah mana? Ka tuha hai rawi. Nyoe ibu-ibu nyoe ka duek, nyan payah duek upah orang. Ya, biar ada dia, ibu. Cukup ka mana? Nah, poh 2, gak itu ada tapi poh 2. Nyan lagi ya. Oh, si Pak Kenolo. Kata yang 2000 peng lawan. Ayo. Nah. Anak boleh kan? Allah. Baru mangat ibu laju. Lu ni, kau laju. Ha? Mana ada. Jangan, jangan. Ya. Jadi, peugah lé Nabi, dua rakaat dikerja lé awak zuhud. Betul. Putih-putih likot. Ya, kaji dulu. Nyoe bukti, nyoe lôn sama, kok ibu meja, jih ibu nak berbantuan di meja lôn, tak mungkin. Ceramah ni kalau awak buet meja ni kalau laju han teumé, sama han teumé. Até nyoe memang han jeuet kalon le arah ni. Nyoe kan ada meja, kursi buet meja, kalau lôn ceramah laju. Nyoe nyang lam ku lambat, meja beutôi. Peue nyang lôn peugah, meja. Itu menjadi bukti hati kita tidak bisa. Buka, na dua droe awak peugah haba ngon droe, jeuet teurimong haba. Ah, si B peugah-peugah nyoe, si A peugah bak inoe jih, si B peugah bak inoe jih. Tengok pendengar. Ha, kan? Ha, bang. Lagèe nyan keuh até, bang. Meunyoe donya ka teumbôh lam até, hana lé akhirat. Meunyoe akhirat ka lam até, hana lé doh. Dalil jih kheun lé Nabi, dua rakaat dipeubuet lé ureueng zuhud leubeh afdal daripada ribuan rakaat dikerja lé ureueng hana zuhud. Umpama bah, nyoe awak droen zuhud até, nyoe mak surah zuhud kan ka mengerti meunoe. Ah, awak droen zuhud. Lôn hana zuhud, gemar keu donya, lam ulèe péng, lam ulèe jabatan, lam ulèe lôn. Ha? Nyan lôn seumayang bak 10.000 rakaat, mantong afdal awak droen seumayang dua rakaat. Pakon ureueng droen seumayang dua rakaat peunoh até keu Allah. Karena hana neugalak keu péng, hana neugalak keu jabatan. Nyoe lôn seumayang, nyan, bi nan teukeubie mulai cuba. Allahu Akbar nyan. Singoh sampai mulod bapak. Nyan kau lagi. Kalau mulod lam seumayang teukeubie, Pak. Nyan bak doa iftitah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Kan mulod tu menjadi pahlawan. Tapi kujak berdua, Allahu Akbar. Nyan meunyoe lam ulèe keunoe rimong, keunoe rimong. Meunyoe lam ulèe toko, beuleu toko, beuna ata keu pasar beuna toko nyan. Beuna péng beli tanoh. Nyang tu. Allahu Akbar. Ya. Nyang di plester nyan. Tapeubloe tu, dia tak keren-keren aja, tak bangun dulu sekali. Allahu Akbar. Ya, utang nyan dah itu, itu, itu. Sami Allah. Ya, motor tahu itu dia. Allah. Kekekalan niat, Pak. Abah hana neuseuôt, sabab hana alami, bak habéh zuhur. Kekekalan wali. Hana pada wajibnya niat. Pakon aku, badan mantong hadap kiblat, hati hana jaya. Nyan, maka apa namanya, hati itu tidak bisa mencintai dia dua arah yang berbeda. Nyang keudua, meuhai zuhud teungku. Meuhai that zuhud. Hék that teucapai teungku. Mangat that ibadah, hana meukaét lé, hana meukaét sapeue lé. Masa bahkan teungoh musém ék calék umpama ini. Nyang bak meuteumé ka nyoe zuhud, makna zuhud meunoe, meunang, meuhana meunang saban. Ata zuhud apalagi nyang khusyuk that seumayang. Allahu Akbar. Seumayang lagèe biasa. Ata tengok saban meunang, hana meunang. Teutapi meunyoe nyan sigala jih bagi tanyoe, lagèe péng bunoe cit. Nyan laju bah nyan mandum lam seumayang. Allahu Akbar. Nyan teupasang spanduk boleh. Enggak, dia kampanye. Allahu Akbar. Tapi tengok tinggal duduk sama. Nah, itu. Maka, Pak Salim menangis karena assalamualaikum. Karena kaji wali kota, kaji gubernur langsung rakaat. Hati, Pak. Nyoe masalah. Nyang keunan ulèe nyoe dulu, péng jabatan, donya lah apapun. Lalu meunyoe, Pak, leumo pike lam seumayang, cinta nyang bawa pedang leumo. Nyoe lah, dek nyang bawa main poli. Bawa pedang leumo, cinta. Nyang tadi tipe bak leumo, antum pernah pike. Nyoe nyang paling raya. Kayo pike itu dia tu. Ha, kan? Lah leumo hadir mari. Ya, pike nyoe jih aneuk buah. Ha? Berarti kita lalu baru ikut lagi nanti. Oke, saya ji aneuk buah, saya kepala buah kan. Saya aneuk buah, ji kepala buah. Begitulah kira-kira. Hai, ibu bukan mendengar ni. Ha, enggak. Bukan. Tapi Pak nyoe tapeugah mantong, tapeugah bab zuhud, dia pikir dia oleh sama kan zuhud lama. Nyoe lé sama malam waktu masjid ka pih zuhud. Ah. Banyak nyoe lôn goh zuhud, lôn hah mantong, payah ah. Lôn hana zuhud cit lom. Mantong galak nyoe, galak keusi. Ha, ya. Bunoe ka lé lôn pun nyang pih mati lah. Manyang aja yang tak oh je. Baik. Jadi, pajan hati tanyoe lagèe nyan. Geupeugah di Syiah Kuala, neukheun la ilaha illallah neupimpin. Neukheun laju-laju. Sabe-sabe neukheun, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka dayang lah keu mawak, sabe apa kata zuhud dulu. Nyan dayang, lom-lom ci. Hana teuntèe lagèe peugah awak. Seumayang, soe nyang seumayang, maka seumayang mencegah perbuatan keji dan mungkar. Beuna? Bagi seumayang, baik tuan cok silap dok jadi yo. Cit bali saleuem, i seumayang goh gèt tu lom. Mahana lagoe, nyan kon seumayang hana apa. Tanyoe hana jeuet. Ha, jadi nyan meunan juga. Nyan faedah daripada zuhud. Maka di Bapak Ibu sekalian, geupeugah lé Imam Al-Ghazali, hék that ibadah. Jeuet keu ureuëng saleh nyan. Meunyoe mudah jeuet keu ureuëng saleh, leupah le ureuëng saleh. Mita nyang beutôi-beutôi saleh nyan mita. Nyang saleh-saleh roh nyoe na ka sagoe. Na keunong bajée koko, keunong ija nyoe, keunong lagée lôn tu kan. Bajée ngon jaga, masya Allah, masya Allah. Ha, nyan keuh saleh kan? Jadi, saleh-saleh roh. Nyang beutôi-beutôi saleh, nyang geukheun saleh nyan bak lôn beureh that. Nyan mita ureuëng nyan. Nyang beutôi-beutôi ureuëng takwa, brat nyan mita. Nyang beutôi-beutôi hamba Allah, itu jumlahnya sedikit sekali. Nyang beutôi kan? Pakon bang? Artinya, sukses bak jalan ibadah, brat that. Peugah lé Imam Ghazali, le that penghalang jih. Di antara lain penghalang jih donya. Nah, donya. Nah, kan? Nyang keujeuet, brat that sungguhnya. Bukan. Nyang keunyan, Bapak Ibu sekalian, faedah daripada ratib seuleusoe. Nyang keujeuet geuyue lé Nabi, perbanyakkanlah la ilaha illallah. Karena iblis berkata, "Aku membinasakan manusia dengan dosa dan maksiat, mereka membinasakan aku dengan kalimah la ilaha illallah." Jadi, nyata bukan kata sampai ya. Iplong ini, Pak. Ha, ya. Baik. Kelebihan laén lom daripada kalimah la ilaha illallah akan datang makrifah lam até geutanyoe. Peue tu lam até dia apa? Makrifah. Nah, makrifah nyoe na dua macam. Na makrifah akidah nan jih, atau geukheun tauhid akidah. Ya. Lagée tauhid akidah, Pak. Lagée tapatéh lé geutanyoe, tapeucaya lé geutanyoe na Allah nyang pencipta alam, nyang mengatur alam semesta, nyang mencipta hidup dan mati, nyang mencipta sehat dan sakit, nyang bri rezeki siapa? Allah. Nyan akidah nan. Nyan bukan akidah. Tauhid akidah namanya. Lagée tanyoe patéh lam sifeuet 20, wujud, qidam, baqa, dan seterusnya. Itu mazhab Al-Asy'ari nyan cit. Mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah nyan cit. Tapeucaya na Allah, tapi Allah tertutup, hana leumah ngon mata até, terhijab Allah. Saboh teuk tauhid makrifah, tauhid hakikat mungkin. Tauhid peue tadi? Tauhid hakikat. Jeuet cit takheun tauhid kasyaf. Meunyoe telepon jeuet takheun tauhid kalam, tauhid Ahlussunnah, tauhid sifeuet 20, tauhid keulom Imam Al-Asy'ari, tauhid awam nyan nan. Meunyoe nyoe jeuet takheun tauhid hakikat, jeuet takheun tauhid kasyaf, jeuet takheun tauhid muqarrabin. Lheueh nan, beda ngon ataupun tapeucaya na Allah, tapi Allah han teuhijab ngon alam semesta. Meunyoe ataupun tapatéh na Allah, tapi Allah teuhijab ngon alam. Lôn tanyong umpama jih, "Bang, droen anggota DPRA, beutôi tu? Atau droen wali kota, Bang, beutôi tu? Kok bisa neucapai droen anggota DPRA?" "Oh, lôn dukungan di mana-mana. Rata daerah lôn na pendukung." Nya, Pak. Hana geupeuingat lé nyang peulewat nyan, nyang peumeunang nyan, padahai nyang atur alam semesta. Bèk lé, Pak, segala sesuatu kejadian kehendak Allah. Nyan teuyakin nyan, hana leumah. Yang lemah adalah pendukung-pendukung. Hai Pak Keuchik, lôn jeuet Keuchik nyan, pakon didukung lé masyarakat. Padahai kan gurèe beutôi jih, situ geupiléh lé Allah, geukeuheundak lé Allah. Goh na alam semesta, ka na lam ilmu Allah. Sinyoe jeuet keu keuchik, sinyoe jeuet keu teungku imum, sinyoe jeuet keu kadus, sinyoe jeuet keu DPRA, sinyoe jeuet keu wali kota. Ka na lam ilmu Allah, seugoh lom na alam semesta. Karena Allah kon maha tahu, Pak. Beda tahu Allah ngon tahu geutanyoe. Tahu geutanyoe diawali oleh tidak tahu. Pajan tanyoe muphom, Pak? Oh, lheueh tajak sikula, oh, lheueh tajak beuet. Sigohlom tajak sikula, tajak beuet, na nyang tanyoe? Hana, tahu nyan hana, nyang na tidak tahu. Jadi, tahu geutanyoe, muphom geutanyoe diawali oleh hana muphom. Tahu Allah kadim, karena zat, sifat Allah kadim lagèe zat. Maka nyan pun tanyoe jeuet keu keuchik, tanyoe jeuet keu toke, tanyoe jeuet keu penceramah, jauh sigohlom na alam semesta, ka na nyan lam ilmu. Maka jih pakon huköm meunan? Ya, meunyoe tauhid akidah, dukungan rata dusun dukung. Rata daerah dapil dukung lôn keu DPRA. Rata kabupaten didukung lôn jadi gubernur. Maka untung na awaknyan. Nyoe hana awaknyan, lôn hana jeuet keu gubernur. Meupalinglah até keu alam. Kon keu Allah meupaling até, nyan geukheun tauhid akidah. Tanyoe kon kafé, Pak. Ka sah iman karena taakui Allah sebagai pencipta alam semesta. Ka sah iman. Tapi karena tauhid hanya akidah, berpalinglah hati kepada selain Allah. Le that péng, Pak, karena tokoh. Hebat apa jabatan? Jeuet keu menteri, umpama jeuet keu menteri, lôn menteri. Kon mantri. Menteri. Nah, ban. Umpama jih lôn menteri negara, ya. Menteri Perikanan Darat. Umpama. Nyan meunyoe lôn bak akidah tu, lôn Jokowi leumah, kon Allah. Hebat kan, gue jadi menteri selama Jokowi. Nyan hana Jokowi atau Joko Godok. Hana kena. Ha, karena na Jokowi lah lôn terpilih jadi, soe pilih, Pak? Menurut lôn, soe pilih? Jokowi. Hati berpaling ke alam. Tapi tapeugah yang mengatur alam semesta Allah. Tapi hana lé nyang ka teutuh, yang lemah adalah untung na gubernur, untung na Kapolda, untung na Pangdam. Maka jih teungku tanyoe leupah takot gubernur. Beutôi-beutôi awak pejabat. Bèk kheun maté, brui jam di raya. Bèk maté, brui woe lom. Ya kan? Berangkat Jakarta, siap, Pak? Brui berangkat. Oto Jakarta bèk trép, si Yu dia bèk Yu, siap, Pak? Brui kita di dalam. Pakon tu? Karena tanyoe melihat jabatan, tidak ada jabatan tergantung pada gubernur. Maka ka takot keu makhluk akhé jih. Malèe keu makhluk. Hana mangat ngon makhluk. Keunan bak pandangan peunyakét hana mangat ngon makhluk. Nyoe tajak meukawen hai bu, na undangan. Rumoh jih na peukawen aneuk. Oh ya, aman tajak, tajak cit hana mangat. Malèe hana tajak. Ya. Tapi ngon Allah hana mangat. Meunyoe kon ngon Allah, teungku nyang jeuet ka sempurna. Tajak deungoe ceuramah, tajak meuaté, tajak deungoe beuet, tajak taubat. Karena Allah geukalon, hana mangat. Meunyoe kon keunan tapeuduek hana mangat, nyoe ho tapeuduek hana mangat? Keu makhluk. Maka itu keu makhluk. Wah meh nyang ka likot bak Polda Aceh lôn peugah tauhid, baca makalah. Nyoe bapak-bapak nyoe, polisi laju, lalu roh meh nyang tugaih. Ha, di lôn polisi, awak Polda Aceh lagi. Nyoe ka beri dalam. Ha, nyoe ka Polda. Kan? Di BDI. Meunyoe tauhid hanya akidah, anda lebih takut kepada Kapolda daripada penciptanya. Kaya tuan. Leubeh tatakot keu gubernur, leubeh tatakot keu pangdam, leubeh tatakot keu bos. Maka ida bak ibel lé bos barang tangkat. Ibel lé Pak Aminullah. Ya, Pak. Tapi perintah Allah. Allahu Akbar, iba. Iba. Maka tak watèe, bunoe balik iba dulu. Lepas kupi tangan, kupi tangan saja. Apa yang semayang itu? Meunan lah kira-kira. Ha. Nyan hana pat dawa nyoe. Nyan lagèe meuji. Itu ada meuji nyan. Saban cit. Ha, gitu. Nah, kembali ke mana? Meunyoe tanyoe makrifah, meunyoe yang kedua, hana terhijab Allah ngon alam. Teungku droen jeuet keu menteri, ikheun lé até. Kehendak Allah. Teungku droen ijok jabatan lé gubernur. Allah nyang peugah pada hakikatnya. Teungku droen meunang di caleg, geupeumeunang lé Allah. Teungku hana meunang, memang hana kehendak Allah. Ya, jadi Allah yang menjadi pandangan bukan alam, maka hana meusangkot ngon alam. Hana peureulèe takot dan keu makhluk, maka hana beungèh lé keu makhluk, sabab kon buet makhluk. Hana mupèk-pèk watèe hana meunang. Watèe hana lagot, hana meuhok. Na awak muka teuka hana lagot, ka meuhok. Muka lé buka Aceh, tapi ka mandum. Kulét muka, meusaho ka mandum. Kalau muka hana lagot kepada Allah. Tapi na lagot kepada Allah, kulét muka mati jangan itu. Kon i sagai kamu, kon ibu kamu i sagai. Ha. Karena dia melihat alam. Ha, mantap. Lagèe na caleg raya ingat lah, Pak CPD jawab dia masalah ni. Ha, menjelang pemilihan, ya, jok ija awak semua. Jok ija, awak sama kampung, lepas dia dah ija. Alai gajah duduk, alai gajah lari. Kau ni, ija sama lari. Meuh hana meunang, tu, kemudian secara ija lah. Jangan ingat daripada tahun yang lalu. Menang apa? Dia menang, dia menang. Iya, dia model tu. Jadi padahal bukan itu, bukan makhluk itu. Memang hana kehendak Allah. Ha, hana kehendak Allah. Hana kehendak Allah. Nyan makrifah nyan. Pak Tuhan pun yang penting kan. Meunyoe makrifah yang pertama, mandum na tanyoe. Ndak hana seumayang nyan cit Tuhan. Na cit droe aneuk muda droe nyang hantom seumayang, cit nyang Tuhan, pi beutôi. Dek, soe Tuhan? Pun tanyong nyan, Allah lah. Iya, mantap. Soe cipta alam semesta ni? Hai Allah cit. Allah memang yang maha kuat, maha besar. Buet seumayang. Oh, maha besar. Kayak lagi ni nanti lah. Betul, betul. Betul, ya, Tuhan. Apakah pencipta alam semesta? Yang cipta langit dan bumi adalah Allah. Ya, lu. Watèe pakai nyang watèe? Oh, maha. Bak kheun puisi mantap, ha? Bagi awak ni, awak tanyong kheun puisi keu Nabi Muhammad. Oh, Nabiku, engkau begitu agung. Karena perjuanganmu lah. Ha. Lôn na sigoe tak ceramah, sigoe lôn ceramah, ipek cewek-cewek hero ya aku na likulu. Bukan lagi umah gagah, ha. Ha. Karena nambah cahaya Nabi bak leumah lam até. Puisi nyang kheun-kheun itu ni. Akhirnya peugah mulut cit bah. Ka lagèe nyang cit lagu buah beulangong nyoe, buah beulangong jih. Tapi Nabi keudroe, tanyong keudroe. Santai mantong. He, habéh péng, habéh buah beulangong, tibé rôh. Hana teumé sapeue. Ladôm hana seumayang limong watèe bak buah beulangong nyang keunan. Peue nyang bak? Oh, gampông kamoe mayang limong lôn. Kamoe kon cilek-cilek. Paléng kureueng bu 15 boh beulangong. Nyang dari suboh inan sampai baca. Ha, mana seumayang dulu? Nyan bu. Ya, kamoe kami dari itu, dari itu. Dari itu. Nyang bak tauhid. Bukan. Bacut tu katalah. Lemah baru bacut tu. Ha. Kamoe bak balai bak cit ni. Beuet lagèe nyoe malam Jumat. Man panitia balai, boh peugöt bingkih balai, paih air lahu. Maka mangat gak tadi kan? Nyan beuet teungku nyan di ateueh soe diplôh, ikalon lôn toleng mata musuh. Banyak ai kalan. Kampung tu. Ya, tahu. Mangkung kalan. Pajan jaga watèe lôn kheun nyoe. Nyoe beuet bacut teuk. Nyan lagèe. Lama-lama timbak beutôi. Dapat ingat bacut teuk. Memang beutôi-beutôi bacut teuk. Hana utama. Man ujong jih lôn kheun lom, nyoe bacut teuk. Ha, kan? Peue goe lôn kheun sijeuem teuk bak akhé. Ha, kan? Ha, nyoe kalau mulai. Nyoe ibu-ibu beutôi-beutôi bacut teuk. Ha, kan? Bukan. Jadi, peue lôn peugah? Nyan makrifah nyan nyang meuhadap. Makrifah. Nyan geukheun tauhid hakiki nyan. Meunyoe ata bunoe tauhid apa? Tauhid akidah, wujud, qidam, baqa. Beda jih lagèe apa? Meunyoe ata bunoe tapatéh. Ata keudua tarasa. Keu umpama, nyoe kupi, ya. Lam glah na kupi. Taiktikeuet teungku, nyoe kupi nyang mana? Nyoe tajép tunjuk lam glah. Nah, kan? Ulèe-ulèe glah. Nyaman nyoe. Tak taiktikeuet. Tapi hana tajép. Itu ureueng nyan, nyan akidah. Nyoe tajép. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan hakikat. Nyan lagèe haki. Jinoe pakon tapatéh mantong Allah Maha Kuasa yang mengatur segalanya. Nyan akidah. Nyoe kon lé tapatéh, cit tarasa, asai ka lagut, ka lagut ya Allah. Asai hana lagut, ka hana lagut ya Allah. Asai ka meunang, Allah ka meunang. Asai ka lhok, ka lhok ya Allah. Terasa, Maha Kuasa nyan terasa. Akidahnya, maka lipat ilmu hakikat bukan merusakkan akidah, tapi mengokohkan akidah. Nyan. Nyan makrifah pun nyan, ata bunoe pun geukheun makrifah awam, ata kedua makrifah khawas. Ya. Pajan bak meurumpok makrifah khawas nyoe? Geupeugah lé Syah Kuala deungon kalimah la ilaha illallah, bèk piôh-piôh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makna jih peue? Hana Tuhan yang patut disembah melainkan Allah. Maknanya apa? Hana yang mencipta hidup dan mati melainkan Allah. Hana yang peukaya dan peumiskin melainkan Allah. Hana yang peumeunang dan yang peutalok melainkan Allah. Kheun Allah mandum-mandum, eh? Inoe keuh baru mulai, ya, hati kamu. Inoe dahsyat. Maka neumeugabong, tabé seuleusoe. Meunyoe hana neumeugabong, buya krueng teudong dong. Buya tamong murit. Ai padang na, tabé seuleusoe, dia keu munjik hana, nyoe kon masalah, ha? Miseue jak u Padang, bak Sumatera Barat, nanti tanyong lagi, "Pak, apa saja kegiatan di Sumatera Barat, di Masjid Padang?" "Oh, ada ratib siribèe dari Aceh." Oh, tajak teuh munjing, tanyong, tanyong, "Apa ratib siribèe?" Idéh ka mulai di Padang, Padang tu. Kok Padang tinggi? Padang ni, Sumatera Barat. Allah. Ya. Buya krueng teudong dong. Buya tamong. Bacut tu Allah. Hai, ibu-ibu, hana deungoe lé, ya? Oh, ya. Jadi tu, watèe ka lagèe nyan makrifah tanyoe, nyan baru meurumpok watèe maté husnul khatimah. Ya. Meunyoe hana, Pak, keudè karena usaha, le péng karena usaha, sehat karena dokter, sehat karena ubat, menang karena pendukung, bena nikmat Allah tapeusadeue bak alam. Tapi tanyoe tapeugah Tuhan yang mencipta alam semesta. Tapi ubena nikmat, lagèe sama-sama usaha ureueng malam. Le that tanoh, bang, teh keubalek. Ya kan? Le that toko, bang, ata ayah tu. Mandum tapeusaneut keu Allah. Padahai ata Allah. Berpaling até keu Allah, watée maté kemungkinan su'ul khatimah, gadôh iman. Na teumakot na? Gadôh iman watée maté. Nyan teungku penting berhakikat. Maka nyang goh berhakikat, kiban cara? Banyak timbul pertanyaan. Ha, peugah lé Nabi, nyan teungku tamah lom. Hendaklah kamu selalu bersama Allah. Jika kamu belum bisa, hendaklah kamu bersama orang yang sudah bersama Allah. Nyang keujeuet peureulée tameurunoe ngon ureuëng arif, ngon ahli makrifah. Baik, kan ita larangan tu. Kon lôn ureuëng jih. Nah, itu kalau lanjut kemana? Itu kan bak ujong tu lah, batu kecil. Nah, nah. Nyoe keu nyoe, Pak. Geukheun lé Nabi, "Innal mar'a yamutu ala ma asya alaih." Orang akan mati dalam kebiasaan hidupnya. Ureuëng akan maté lam keubiasaan. Meunyoe udeb lalée, maté lalée. Meunyoe udeb gadôh buru donya, maté lam buru donya cit. Pasti nyan. Nyan. Dan leuka keujadian. Nyan bak ureuëng watée teungoh sakaratul maut nyan, dia sedang berada dalam bahaya. Kalau bak ladôm mata teubleuet, ie mata teubiet, nyan teungoh menghadapi masalah dasar. Di Baghdad, Pak, teungoh sakaratul maut, bak babah peue geukheun, bunga, bunga, bunga. Bunga nyan maksudnya nan inong sidroe, nyang gobnyan jipah brat galak. Ya kan? Jatuh cinta kan sidroe inong, inong hana item. Baleueh hana item, pi hana lé bak teumpat bapak nyan. Bapak nyan geumita uroe malam. Ho ka, lheueh thon na, lheueh corona jih. Agak lheueh sakinah. Ha, kan? Pokok jih si bunga itu lah. Bunga, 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 bunga. Bluk, geucabut nyawa. Meudeh keu kalimat geuneulheueh keu la ilaha illallah, Pak. Tapi bunga. Wajéh na di SCPD saboh, di Krong-Krong. Ha, nyan cerita ngon lôn bak lôn. Tetangga meninggal. Oleh tu desa na ingat. Jadi, jak hôi lôn teungku jak baca doa. Lôn baca tu, jak hôi lé mak jih baca surah Yasin. Lôn baca tu Yasin wal Quran sampai trok kun fayakun. Sadaqallahul azim. Grong, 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 grong. Bruk mati. Kalimat keuneulheueh, grong, grong. Nyang ka na bodoh. Kan? Opa jih daleh teungku mana. Hai bu, aneuk agam rong tu bu. Keuneuk moto. Lén jih keu lén grong-grong nak oka. Ka tu. Nah, itu kejadian. Lepas tu kejadian, habis sudah. Kan? Habis sudah. Kecuali syuruga undang semua tu. Ha, tahu cerita lagi. Tapi pas cerita mata pulau dia kata, "Wah, kata tu." Ha, bukan? Ha, dia pas undang tu. Ha, bukan. Jadi itu, Pak, maksudnya. Jadi, Teungku, hana lé, bahkan jangankan ureueng awam, para ulama saja jarang that ka bicara tentang hakikat. Ka hana lé, Teungku. Nyang na tapi tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe kamoe bak dayah Kifayatul Awam, Tijan, Darari, Dusuki. Itu tauhid awam. Itu tauhid akidah. Jarang that. Padahai tauhid khawas dan khawasul khawas nyan na nyan lam kitab Sairus Salikin, na juzuk-juzuk teupeu na dibahas. Hana bicara lé, jarang orang bicara itu. Lôn pahami nyoe bacut-bacut di Golkar. Setelah bergabung dengan MPTT, Majelis Pengkajian Tauhid Tasawuf, insya Allah bulan Juli 2018 wajib peugöt muzakarah tingkat dunia di Kota Banda Aceh. Limong goe ka teupeugöt tingkat Asia Tenggara. Jadi, droeneuh awak Munjing, Neumeugabong cit lom, meugabong. Memang harus kerja sama lé. Nyoe kamoe trok bak pasukan kan, nyan mau ka kerja lé. Nyan teungku, 1000 droe mandum cita-cita di Aceh. Nyang ka na 600 droe. Di Nagan na 20, di Labuhan Haji na 20, di Langsa na 20, di Peureulak, padum droe di Peureulak tadi? Di Peureulak ka na cit. Nyan nan nyan pasukan khadam umat. Lôn Jokowi. Kalau peugah awak nyan gaji cok tiga. Hana jeuet di buleuen, berat habéh dia nama, kan, itu dia tiga. Pajan jok, watèe di umu bak nasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lagi ngancok. Dia, ya. Pasukan khadam umat. Lheueh nyan, na cit na pasukan pengawal ulama sufi Asia Tenggara. Karena mereka mengawal majelis-majelis zikir, muzakarah tingkat Asia Tenggara yang diadakan di Gorontalo, di Padang, dan di mana-mana. Dikawal oleh banyak. Dan awaknyan na cit pasukan pilot. Pasukan balek pilot. Bah, maksud jih kan, bak malam Senin, bak Masjid Raya, pilot ibalek lé awaknyan. Awak zikir, lheueh zikir, hana mita lé pilot, tinggai sôk tu. Hana payah buta-buta lé badan, keu lé awaknyan. Tinggai pakai tu. Ya, jadi nombor enam pasukan balek pilot. Jadi mulia, mulia lah. Balek pilot juga mulia. Hai, sampah, pilot apa buta, tapi mereka menghina diri. Ya, untuk gadoh teukabur. Jadi, awak muda-muda nyang teukunci bergabung cit. Tapi nyang batat-batat tu. Batat beupatuh tapi. Ai beukah ureueng sulung keu lôn nyan tumpuan pasal lagu dia. Berhenti dia betul. Ada ni dah watèe abah malik menang ni. Hai, hai, gampông, kecil ni, tak ada kaitan pasal lagu ni. Bikin bubuk, dah model lah bubuk ni. Tapi han teupane apa guna. Maknanya mereka mengawal agama, zikir dan sebagainya. Ni dia tu mungkin, coba adik-adik muda-muda, droen gantoe jeuet keu TNI, gantoe jeuet keu polisi, jeuet mantong pasukan khadam. Meujan-jan u Gorontalo tugas keudéh, mantong ka jih. Ya? Insya Allah muzakarah keunan nyang hana halangan di Brunei Darussalam. Nyang beurangkat keudéh mantong, ngon bajèe loreng, na radio-radio. Tapi beudé nyang ibi di polisi. Ka, udah lalu bak Polda Aceh, dipakai sikit buat ibi, jak gok tu. Ka aku undang-undang. Alèh nyan, Pak Ji, rata gampông kamoe peugöt ketua MPPP. Nan jih ketua Majelis Pengkajian Tarekat Tasawuf Gampông Tangoe Raya. Tapi kon ketua kamoe kheun. Peue nan? Wali Nanggroe. Wali Nanggroe Tauhid Tasawuf Gampông Ateueng Munjeng. Ya, jadi tu Pak Kecil nak tunyok terus tahu ni. Herode ketua Ateueng Seuleumbèe Ateueng Munjeng. Nyoe dua droe petugas nyoe, Ji. Itamong lam struktur gampông nyoe. Ha, kan? Tiep uroe seminggu, ya jaga moto-moto masyarakat, teubiet bak masa, angkot ureueng keudéh bak Masjid Raya. Malam Senin. Nanti malam Senin lagi lagi, beuet bacut, baru maté. Beuet bacut, baru maté. Tiep malam Senin. Jadi bersama dia. Nyang hana bersama, hana jalan dia. Ya, kira bagi sini, pakat ya? Insya Allah. Iya, ya. Ibu-ibu ya, ibu-ibu ya, oke, ibu-ibu. Malam baroe jih kamoe jak ceramah cok keu, ya. Nyan ibu-ibu ka dua boh labi-labi tiep malam Senin jih. Malam Senin ya. Jadi nyoe paroh ureueng nyang mati. Itu. Jadi itulah faedah daripada zikir la ilaha illallah. Le that, le tapeugah-peugah tu, leupah jai. Ha, banyak ka perlu. Nampak 12 kan? Ha, 11. Jadi, baiklah, uroe nyoe, Malam nyoe, mantong beberapa pokok-pokok penting fadilah daripada tabaca la ilaha illallah. Jadi, insya Allah, meunyoe rutin jeuet keu buet, geupeugah lé Teungku Syah Kuala. Meunoe baru tameuratéb bacut. Ha, padum goe. Jadi, bèk trok 1000 goe lé, kita nak camat ka 1000 bunoe. Ratéb 1000. Tapi nyang penting cit, ya kan? Oh, ka boh nyang bunoe. Oh, ya, tasbih. Hai Bapak Ibu, tatobat tanyoe bunoe ho ka nan Abu Inang bunoe. Yang tinggal ibu ah. Ha, kan? Dalam baca doa sebenarnya. Kalau kita yang tahu, bukan bukannya. Ya, mudah-mudahan berselamat di mana Allah. Mudah-mudahan gampông Aduk Banjir nyoe selalu diberi rahmat oleh Allah. Keuchik, Pak Imam, tokoh-tokoh masyarakat, dan seluruh masyarakat Aduk Banjir beujiôh lé Allah dari bala, beugeupeuseulamat iman, dan beugeupeusaho lom lé Allah singoh uroe kiamat bersama Nabi di dalam surga. Amin. Nah, insya Allah terjadi itu bila kita istiqamah di dalam jalan Allah. Baiklah Bapak Ibu, kita dengan istighfar.